Ok, aquí tenemos una Journey 2.4. Dale marcha, tiene un ruido. El ruido proviene de este actuador. Hay que desarmar y hacer pruebas. Ok, pues vamos a quitarlo. Se necesita desarmador cortito de cruz. Aquí lleva tornillos y vamos a quitar el conector, que es este. Lleva un segurito, aquí nada más lo presionamos. Ahí. Y solito. Te les muestro cómo viene. Así. Entonces, ¿qué hice yo? Lo presioné y lo jalé con un solo dedo. Lleva un par de tornillos. Vamos a quitarlos. Aquí se alcanza a ver por ahí. Ahí se alcanza a ver un cromadito. Vamos a intentar aflojarlos y vamos a hacer algunas pruebas. Ahí ya quitamos los dos tornillos. No se puede de esta forma con ningún desarmador. Están muy largos. Tuvimos que usar de esta manera. Ya los quitamos. Ahí está el actuador. Ahí lo retiramos fácilmente. Lleva aquí un engrane. Esto es lo que truena. Y esto es lo que se rompe internamente. Esto es lo que hay que cambiar. Vamos a desarmarlo aquí para que vean dónde se descompone el engrane. Aquí está desarmado. Los engranes se ven bien, pero ya se rompió esta basecita, el pivotito negro este, que es el que lleva aquí. Entonces ese está roto. Es lo que nos da el problema. Ok, pues aquí tenemos esta pieza. Es igual. Miren el conector como trae este entesaque aquí gruesecito. Igual acá había unos muy parecidos, pero el conector no daba hasta que lo encontramos. Son 7 dientitos y un espacio. Siete dientitos y un espacio. Vamos a ponerlo y vamos a hacer pruebas. Ahí se ve claramente donde ya entró. Nada más lo voy a empujar un poquito. Ahí está. Y ya quedó listo para los tornillos. Los tornillos los lleva allá uno y allá otro y allá otro atrás. Ya con cuidado nada más es atornillarlo. Pero ya el bastaguito ya entró. Ahí lo voy a intentar sacar poquito. Ahí se ve. Ahí está. Y ya aquí se ve esta basecita. Esta es para un tornillo. Aquí lo lleva. Vamos a ponerlo, apretarlo y a probar. Ok, pues ahí quedó ya. Ahí se ve la pieza. Está bien escondida, batallé bien harto para poner los tornillos. Ahí está la pieza usada. Vamos a hacer la prueba. Ya ven que cuando prendíamos tronaba sin necesidad de nada. Ahí está, totalmente fría. Nada. Otra vez la apagamos. Ahí se escuchaba. Última. Ok. Bueno, pues sí se corrigió la falla. Era el actuador. Hasta aquí voy a dejar el video. Ya nada más voy a poner la cajuela, la guantera, perdón. Y terminamos este trabajo.